Nyob qhov no teem nkaus rau lub roob tid. Qhov nej pom ntag ntag, qhov no rau tid mas ntshe yuav muaj li ntawm 500 mev mus ham 600 mev na, qhov no rau tim lub roob tid. Coj nej los saib phab xis, phab xis na, phab xis muaj cov tsua no, cov roob no los hawm qhov chaw no. Phab xis na, sab tim no ua tus tsov dawb li lawv hais los puag pem los ntag na, nkoos nkoos los rau tim no lawm. Sawv tej lub tsua tej lub tsua tej lub roob tej lub ncov roob los hawm tim no. Ho phab pem qaum, phab pem qaum zoo no ntag na, nws yeej los li no puag tod los, los sawv tsua sawv tsua li no. Ces kuv ho coj nej mus saib sab tod. Phab laug, phab laug tej laus tias phab tub, sib txhawb sib txhawb, roob hawm tim no zoo kawg. Pais no rau puag nrad lawm. Txog qhov no tau qhov tab sis muaj kiag lub txhawb tid tuaj thiab, ces nws kuj thaiv tag nrho los cob nkaus rau ntawm ko taw no. Phab tim no kuj txhawb kiag puag tid tuaj thiab. Qhov chaw no yog ib qhov chaw zoo. Ua ntej lawv coj ib tug yawm tuaj nyob rau qhov chaw no ntshe yog 30 tawm xyoo lawm na. Ua ntej thaum tsis tau tso yawm rau qhov no kuj tsis muaj dab tsi thiab. Muab yawm tso tag nrho rau qhov chaw no, qaib tsis qua. Cov ka liam nyob ntawm lub roob taw tuam no sab nraud, ib lub zos nyob nraud, qaib tsis qua li, lawv thiaj tau tuaj txov yawm lub quas ntxa lawm. Mas tsis paub hais tias txov thaum twg, txov tas li cas, me tub me nyuam ne ho zoo li cas. Ua ntej thaum lawv tsis tau txov yawm lub quas ntxa, me tub me nyuam ua luam yeeb muaj nyiaj kawg. Tej me nyuam khaub ncaws lo quav yeej tsis ntxhua, hle pov tseg xwb. Lub tshiab tshiab tom taj laj los txog ntua los, yog tias me nyuam tso quav rau hauv lawm, ces yeej hle pov tseg xwb. Qhia li no rau sawv daws sib cog los saib. Qhov chaw no lawv hu tias Pam Mam no na. Pam Mam yuav mus rau Tiaj Nqeeb.